No por bisa ku ningun garantia ku nos tin petroleo òf gas den nos subsuelo, pero sí por bisa ku e promé pruebanan ta positivo. Well, nan ta asina positivo ku e kompania Repsol a disidí di invitá dos otro multinashonal pa join nan den e trabounan ku awor lo drenta su di dos fase. E grupo aki ta representantenan di Repsol i otro kompanianan den industria di petroleo i gas. Nan ta ei pa anunsiá trabounan di eksplorashon ku lo sigui despues di 27 di yüni próksimo, ora un otro barko bin Aruba pa hasi pruebanan 3D. Awe por sierto nos haña bishita di Repsol, ehekutivonan di Repsol for di Spaña i Houston, Texas, huntu ku ehekutivonan haltu di British Gas i tambe di Total. Total ta un kompania sumamente grandi di Fransia, e ta un multinational hopi grandi, meskos ku British Gas tambe. British Gas i Total ta bai join huntu ku Repsol awor aki, dus tres pais ku ta Spaña, Inglatera i Fransia a pone kabes huntu, a pone rekurso humano huntu, tékniko, pero rekursonan finansieramente tambe, finansiero huntu pa sigui ku e siguiente fase di eksplorashon. Esaki ta hasiel hopi interesante pasobra e ta permití hopi pa e siguiente fasenan ku ta bai tin. E trabounan awor lo drenta den e di dos fase, esta 3D, i a kaba hasi pruebanan den e formato 2D i ta mustra ku ta bale la pena sigui pa e siguiente fase. E ta bai dura ongeveer 3 luna largu nan ta bai hasiel. Esaki ta na e parti panort di Aruba. Pa kontrakt nan lo mester hasi 1000 kilometer kuadrá. E tresnan huntu ku a join a tuma un desishon ku nan no ta bai hasi 1000 kilometer kuadrá, pero nan ta bai hasi 3200 kilometer kuadrá. Dus un parti basta grandi panort di Aruba pa nan bai hasi eksplorashon aki ku ta sumamente interesante. Tin diferente lokual nan ta yama leads, ku bo konsider'é komo prospects, kamindanan ku dor di e 2D ku nan a hasi a sali for di nan analise i interpretashon ku ta mustra interesante pa bai hasi un eksplorashon muchu mas detayá, un 3D riba e parti ei. Si kuminsá na luna di yüli próksimo, nan lo por keda kla di interpretá e pruebanan rònt di luna di òktober, pa despues nan disidí si lo hasi pruebanan di boramentu otro aña. Informashon sumamente positivo pa Aruba, e ta duna hopi speransa. Aruba tambe ta den un band típiko ku tin tòg probabilidatnan grandi di por tin reservanan fosil den su subsuelonan riba tera òf gewoon den abou den awanan teritorial. Dus nos tin tur speransa pa wak kiko e siguiente fase aki ta bai trese pa nos. Pero djakinan mi por bisa ku mi ta sumamente kontentu i e ta permití di ta algu hopi bon pa Aruba. Pueblo por keda spera, kada ratu nos lo duna un update riba esaki i esaki lo ta algu hopi grandi pa Aruba. Dus nos tin nos dedenan krusá, ta bayendo den bon direkshon. E siguiente fase aki, 3D, ta kuminsá dus e luna aki pa 3 luna largu, anto nos ta bai wak kiko resultadonan ta duna. Pero nos ta sumamente kontentu ku e bon notisia aki. I sigur sigur, awor aki si bo mira ku dos kompanianan grandi ku ta Total di Fransia ku ta sumamente grandi i British Gas tambe di Inglatera sumamente grandi ta join huntu ku Repsol di Spaña pa hasi e fase aki, e siguiente fasenan ta permití di ta algu grandi. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Kanal 5. E kompania Repsol ta establesí na Madrid, Spaña i ta un multinational den industria di petroleo i gas natural. E ta di 15 kompania petroleo mas grandi di mundu i segun e lista di Fortune Global 500, nan ta empleá riba 40 mil persona. E kompania ta integrá i ta operá den tur área di industria di petroleo i gas, inkluyendo eksplorashon i produkshon, refinamentu, distribushon i merkadeo petrokímiko, generashon di energia i benta di produktonan aki na nivel mundial.